kontribision finn fer, anfet, par Letazini dan met li dibout. Li bien enn tigit dan so limaz, hein. Me dan enn sertenn sans, dimoun krwar ki Nasion Zini, li kiksoz ki separe depi bann pei ki konstitie li. Me anfet, li pa plis ki sa. Alor, li gouvernman sak pei ki definir ki ete Nasion Zini. E pou lemoman, nou pe trouve ki nou ariv enn staz kot bann lepep dan bann diferan pei bizin kontrol zot gouvernman. Samem ki fer sa kler, mo pe dir ki gouvernman isi bizin fer o nivo internasional. Wi. Parski partou dan lemond, dimoun pe realiz sa. Kouma dir, sa nouvo lemer Zohran Mamdani dan New York City. Li fini pran pozision pou soutenir gouvernman Venezuela. Li fini pran pozision dan pli gran lavil dan Lamerik. Me sa, li enn sanzman, pa ti ena sa avan. Alor, manier ki sa sanze, li anmemtan sa zafer depi labaz, depi bann sindika. Get bann sindika dan Litali. Bann doker dan Litali inn montre enn tel degre lorganizasion lor letan, enn ledikasion, enn oto-ledikasion politik telman devlope, zot inn fer lagrev dok pou tou seki pe al Izrael. Alor, lerla zot fer enn lagrev zeneral tou bann lezot sekter. Me sa, nou bizin aprann ar sa mouvman politik otour Mamdani pou sosialis demokratik e sa mouvman sindikal dan Litali. Nou, nou bizin aprann par sa. E dan Moris, bann mouvman sindikal finn extraordiner. Kouma enn sel om, tou sa bann gran federasion inn pran pozision pou ferm baz Diego. E zot, bann lider sindikal inn invant sa slogan, "No a blood money." Larzan akoz ou pe al touy dimoun dan lot pei depi nou pei. E zot inn lie li, sa zafer ferm baz Diego, avek soutenir lepep palestinien dan so lokipasion. Parski nou pe sibir enn lokipasion militer dan Diego Garcia. Alor, li pa sitan fasil pou nou zis trouv Letazini kouma enn ami. Wi. Li pe dibout lor nou pei ilegalman. Par lafors, E li dwa nou, li ek Grann Bretagn, me sirtou li, li dwa nou lokasion pou 57 an lokipasion ilegal. Li dwa nou reparasion kouma enn pei. Li dwa Chagosien reparasion pou ditor zot inn soufer. Alor, nou pa kapav trouv li zis kouma enn ami. E nou bizin osi pa zis krwar ki enn Leta, kan li vinn, kouma dir, andeor kontrol, li pou pran zis Diego, zis Chagos. Kifer li pa pou pran Repiblik Moris net? Letazini met enn lanbasad kouma, me kifer li met enn lanbasad koumsa? Fek la li ti lwe enn zafer delabre ar Rogers, aster la li met sis gran batiman beton arme. Me nou bizin kone ki li pe rod dont nou pei. Boukou sa bann zafer mo pe dir lor so pouvwar, se pa pou vant so pouvwar. Dan li pe perdi pouvwar ki li pe azir brit. Si li ti alez dan so pouvwar, li ti pou sivilize. Konpran la? Kan li pe perdi pouvwar ekonomik ek politik ek estim dimoun, li nepli ena, on dirait, enn fason pou konvink lemond. Aster la, li pe zis rod domine. Pou enn tan, pou ena boukou soufrans. E nou bizin esey kontrol li avan nou tom dan enn barbari mondial bien, bien, bien grav. Me li koumans par nou organize isi alabaz e nou kontrol nou gouvernman. Wi. E tou bann depite ena enn rol a zwe dan fer zot parti politik pran pozision kont zenosid, pran pozision an faver lepep Venezuela. E si zot parti pa fer li, be zot bizin pran pozision enn kote. E lerla, finalman, fer enn lot parti. Koumsa ki ou met presion. Apre mwa, mo krwar ena enn ase gran posibilite ki Izrael met ase presion ki Letazini reatak Liran. Akoz Liran, li enn ase gran pwisans, li ena petrol, e li reprezant, kouma dir, dan so plas zeografik, enn lien ant Larisi ek Lasinn. Alor, li ena enn gran linportans e ou pou remarke ki ena enn gran, ou kone boukou boulversman ki fer dan lari. Bann fos, fos manifestasion, oubien bann vre manifestasion ki ena fos, fos manifestasion kole lor la, li pe arive aster la dan Liran. Wi. Alor, li posib ki sa pou vinn enn gran, kouma dir, enn enn gran pwin kot kapav ena enn lager ase grav. Wi. E Izrael osi ena zarm nikleer. E li pa enn pei ki respekte norm ditou, li. E dan tou sa la, Larisi, Lasinn, par rapor a so kontansie Taiwan. Larisi ek Lasinn, dapre mwa, zot pou bien, bien, bien trakase par sa fason ki rezim Trump dan Letazini pe azir. Lor tarif, mo krwar li ti enn gran sok, me Trump inn reisi kal zot. Dan ek otour Mwayen Oryan, remarke ki bann Yemeni inn reisi kogn armada amerikin. E osi, kouma ou'nn dir, Liran, dan sa lager 12 zour, inn bien rins Izrael. Wi. Alor, ena bann posibilite pou bann ripost inpe partou. Alor sa, kouma dir, li vinn enn zafer inprevizib. Mwa, mo trouv li enn tigit plis kouma avan Premie Ger Mondial, kot ou pa kone kot enn lager pou eklate. Li kapav dan enn plas inatandi. Parski ou kone nou ena enn sitiasion konpletman irasionel kot Lamerik, anmemtan dir, li ankor lor enn pozision depi 73, ki li rekonet seki apel an angle One China Policy. Savedir Lasinn ek Taiwan, li enn sel. Li pou inifie enn zour, pena bare. Wi. Lamerik so politik. E li pe anmemtan vann zarm ofansiv ar Taiwan. Taiwan. Me li grav, hein? Li pou vinn enn moman kot sa kapav eklate. Me li pa exakteman enn invazion, li enn reinifikasyon kouma dan Lalmagn, dan loptik Lasinn. Nou bizin toultan kapav get enn lot loptik, pa zis loptik Loksidan. Parski loptik Loksidan, li vinn bien toksik, hein? E Lerop, malerezman, so klas politik dirizan, bien diferan depi so lepep selman, hein, li vinn, kouma dir, telman enn swiver Lamerik ki li pena so prop lintere a ker, so prop lintere nasional. Li bizar. Me mo krwar parfwa dan Moris, kan dimoun dir, "Ah, pa koz sa bann zafer la, koz nou problem isi," zot pa realize ki li kont nou prop lintere pou koz koumsa. Parski nou pou premie pou soufer. Ek Lerop, li parey. Li'nn afebli net, net, net dan lizie tou dimoun dan lemond. Me ena enn lot lemond, li pa zis Lasinn, li Lenn osi, inn vinn enn pwisans inportan. Kore, li'nn vinn, ek Vietnam, inn vinn de lekonomi imans. Indonezi pe vinn enn lekonomi ase gran. Malezi, Singapour, bann gran lekonomi. Me sa bout la, an zeneral, Lest inn vinn for. Lwes, li an deklin. E kan ena bann gran mouvman koumsa, Chan Lao dir depi 500 bann ane, li ena rezon. Li enn sanzman depi 500 bann ane, parski Loryan ti pli devlope avan. Lerla Lerop inn monte avek so kolonizasion. Nou pe ariv lafin kolonizasion. E li pe repran bann form kolonizasion ki ti enn piyaz, ki ti ena 500 bann ane de sela. Dan Venezuela, nou pe trouv enn retour a sa. Me ou kone si Vietnam, Lamerik inn perdi dan Vietnam. Wi. Inn avoy sipa 100 000 solda oubien plis laba, e Parti Kominis inn gagne, li ankor o pouvwar. Me dan Venezuela, li pa pou pli perdi. Dan sa, li enn imans pei. Wi. E lepep laba bien organize. Alor, nou pa bizin krwar ki Lamerik inn gagne. Si Houthi, li pa mem enn gouvernman dan Yemen, inn reisi fer zot, Trump dir, wi, sa bann zom ki konn lager, korek. Atak Izrael, pa atak mwa. Li'nn al fer enn lakor separe depi Izrael, ki normalman donn lord Lamerik. Alor, nou bizin realize ki sa toupwisans la, li enn tigit, ki mo pou dir, enn pwisans ki danzere militerman e ideolozikman, me li an enn deklin monimantalman vit. Li pe tonbe dan enn fason, kouma dir, li alarman parski li pou fer li violan. Sa manier ki nou dan lalit nou trouv li. Anfin, mo krwar ena de kalite sanzman ki nou bizin met an mars, hein, pou fer fas. Enn, se efektivman devlopman, rekonet ki ena sa devlopman enn lemond ki plito miltipolar. Savedir Lasinn ek Lenn, ansam avek Brezil, Larisi, Sidafrik. E aster enn lot 10, 15 pei. Li vinn plis ki Loksidan an term nomb dimoun, natirelman, kan sa kole ansam. E an mem tan, ena enn lot zafer bien interesan, apel Shanghai Cooperation Organization. So non mem, so premie reynion ti Shanghai, inn gagn 20, 25 an de sela. On dire li'nn sey organiz ansam depi Larisi ziska Lasinn e tou bann pei ant, ki ti ansien Linion Sovietik, ki manier zot kapav kopere, plito ki lager lor frontier, tousala. Alor, zot inn fer bann zoli travay osi. Sa de lorganizasion nesan, zot bon, e osi nou bizin sey gard kiksoz dan Nasion Zini. Mem ki Loksidan enn prinsipal dan met li dibout, ek so bann prinsip ki bon ladan, anfet, li Lorian ki pou protez sa bann lintere la. Li plisans Larisi, Lasinn, Lenn, kan ou ekout zot minis zafer etranzer, zot ki pou plisans gard seki bon dan Nasion Zini ki nou bizin sey fer, enn kote. Lot kote, li alabaz mem, mouvman sindikal. Nou bizin remont bann mouvman sindikal, mouvman kartie, pou ki nou kapav met presion lor nou gouvernman, dan tou pei. Dan Lamerik osi, li pou sanze depi so andan, osi bien ki depi lezot dimoun kogn kogn li depi andeor. E nou tou bizin kopere ladan, partou dan lemond, soutenir nou kamarad kan zot sou atak, e ed lamas dimoun partou dan lemond vremem gagn enn form demokrasi, ek enn form egalite sosialis, ek enn lazistis vizavi Leta mem, ki, koumadir, kapav partou dan lemond. Sa ti pou siper. Me li depann nou.